Имҩаԥгаз ашьапылампыласраҿы еиндаҭлон Аҟәеи Гагреи ркомандақәа. Ари ахәмарраҿы аҩ-ганкгьы ампыл аҭаршәразы ирылшоз зегь ҟарҵон. Аинтерес змоу аспорт хәмарра аадырԥшуан. Амала, егьырҭ ашьапылампыласҩцәа излареиԥшмыз, акомандақәа рыҩбагь рыхәмарра апату еиқәҵара аиҷаҳара аҵан. Валери Канџьоуӷли Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҩынтә дырхәит, зны Гагра, даҽазнык Ачадара. Раԥхьаӡа акәны ацҳа ҟаԥшь аҿы ақырҭқәа ирцәыргаз акәылӡтәы техника иақәтәаз дреиуоуп иара. Иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны изблак иабаӡом, изшьапыкгьы имаӡам. Аха егьа ус иҟазаргьы, Валери абар 13 шықәса ҵуеит ашьапылампыл дасуеижьҭеи. Ари хәыҷык ицәгьоуп, аха ҳара ҳгәы каҳажьӡом, иҳалшо ала иаҳҵоит. Убас аҟоуп. Хәыҷы-ҷыкәа ирбаргьы иԥшӡоуп, дырзаҳан амч роуашәа иҟалоит. Абарҭ шьапыкла иасуеит, егьырҭ ҩ-шьапыкла ҳәа. Ара ҳазегьы ҳаицуп, аҷкәынцәа, апату еиқәаҳҵоит, ҳахәмаруеит, зны-зынла алаф ҳҳәоит. Зылшарақәа ԥку ршьапылампыласра афедерациеи Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилаки аус еицыруеит 2013 шықәса раахыс. Аџьар Ҟаԥшь иҿнакаахьеит анард хәмарра, аҽырҩра. Убасҟан аспорт хәмаррақәа рахь ирымоу аинтерес аадырԥшит ахәмарҩцәа. Ҳара иаҳҭахуп арҭ ауаа рыҩны рҽыҩнарымкырц, ауаажәларраҿы аӡәы иахьыԥшымкәа рхы аадырԥшларц, аспорт рҽазыҟарҵаларц, иҳәеит Аџьар Ҟаԥшь ахаҭарнак Борис Казанба. Ашьапылампыл асразы афедерациа аиҳабы иҭабуп ҳәа реиҳәеит акциа аиҿкааҩцәа. Аџьар Ҟаԥшь схы нарханы ирасҳәар сҭахуп, иҭабуп ҳәа, абас зынгьы иҟарҵахьан дара аҽақәтәара ҳәа. Раԥхьа иалагаз дара роуп, рызшьапык аҽақәтәара, убра акаҳарагьы ҟалеит. Ара актәи ҭыԥ зго ҳакәӡам иашьа, ара аицлаброуп, ҳаҷкәынцәа ргәы камыжьӡакәа акы иаҿуп. Иахьатәи ахәмарра агәахәа ду рнаҭеит алицеи-интернат аҵаҩцәа. Даараӡа исгәаԥхеит, избанзар, дара рхы ҵас ибзианы иаадырԥшит, аибашьраҿгьы ишеидгыланы, ишеибашьуазгьы абрагь убыс еидгыланы ихәмаруан. Ас еиԥш иҟоу акциа ҿырԥшыгоуп ҳтәыла ауаажәлар рзы. Ахәмарра анынҵәа ашьҭахь ҩба-ҩба ҳәа еиҭахыз акомандақәа Аџьар Ҟаԥшьаа рыхьӡала ҳамҭақәа ранашьахеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.